spiritual phaiya bo. Abo borok spiritual maya kho, Pentecost maya kho. Tamo khe borok aphuru follow khai tongo Jisuno. Abo haino Kaitorno follow khaio, Kaitorno chanai naiya, spiritual no saimanya. Hwnkhe abo haino chini thani thought wngo, kwbangma Christian rok, Christian, kwbangma Christian rok. Swngchar twi khe khachiko Kaitor present tong tong puito kaisa. Puito means tamo? Puito wngkha sakno swlaijak kha hinmani se. Puito wngkha sakno yaphar sukha hinmani se. Puito wngkha Kaitor khlaimano ani sakno belai khe yaphar sukha hinmani se. A means a puitono chwng kaham khe bujina nang. Puito wngkha swlaijak kha, mwthangjak kha, salvation o phaikha hinmani se. Ang khe puito gwnang, tei kaisa ni puito ni bai ang himwi tongo. Atwi ya puito, nini puito ani puito encourage khaio. Tamo khe nini puito nukha ani puito encourage wngo. Amo encourage wngo, tamo khe amo spiritual chwngno grow khlaio. Spiritual phase chwngno spiritual wngkok khlaio. James chapter 2 ni 21 bai 24 o chwng nai, o chwng puito no chwng tini bujilai. Aro tamisa, James chapter 2, 41 tamisa, chini susu Abraham, kaham khe khwnari no philip maya hwnkhe, chini susu Abraham Kaitor bai bahai khe kaham hwnwi romjakha, bo bini bwsa Isakno hayao bokha, a samung bai se bo kaham hwnwi romjago. Hallelujah. Tamo khe bo Abrahamni chwngno, chwng jotono chwng Khristano je tongnai rok hwnkhe Kaitorno je suri tongnai Abrahamno puito yapha hinwi sino. Tamo khe Abrahamni puito belai khe hamari khlaikha. Tak chwng Abraham bo khok spiritual bisingtwi. Nature twi hinkhe chwng phiya ba chwng community chini Debbarmano. Phiya bo spiritual twi khe Abrahamni bongso chwng khobjagwi thangkha thwiyo. Hallelujah, amo Kaitor chwngno maya nangmani. Tamo khe oro tamisa Abraham bini aswk khe bo bini puito, tamo khe Kaitor bo khlai mano, Kaitor bo ano rio, ang bini bebakno ang yaphar sugwi ri mano. Tamo khe malik bo gosi sumani. Hallelujah. Amen. Tamo khe puito wngkha abo. Hwnkhe chwng teisa o puito no chwng naina thangkha hwnkhe bahai khe chwng sai mano hwnkhe puito wngkha swlaijakmung. Swlaijakmung. Swlaijakmung puito wngkha, amo theology o bo search khe naikha, amo mano, mane amo borok ni wngkha theology. Tamo khe chwng puito no Bible ni bisingtwi se chwng cherwi mana nango. Tamo khe Luke ni 18 ni 8 o chwng nailai. 19 ni 8 bai 18 ni 8. Bahai khe puito, puito means tamo? Luke ni 18 ni, Luke ni 18 ni, jotono Bible philwi, tamo khe Kaitor mwkhang no nai. Kaitor mwkhang no nai, Ezekiel 3 ni 3, amo no sao. Subraiyungni kokno chaui ok pungdi hinwi sao. Amo bwswk khe kwtwi bwswk khe kothok, aphuru se nwng sai mano hinwi sao. Tamo khe Kaitorni mwkhangno chwng naimang tongna nang. 18 ni bwswk? 18 ni 8. 18. 18 ni 8. 18 ni 8 o tamo sa. Kisa chwng mention khlaina oro. Puito bahai khe puito tamo. Ang norokno o kok sao, borokni bagwi daktino samung khlaiwano, phiya borokni sajla o swngcharo phaiphuru puito gwnang. Bo puito gwnang, puito gwnang borok da nuk phaino? Yes. Omono mention khaina hwnkhe chwng oro 19 ni 8 o hwnkhe srai srai khe chwng ayani bisingtwi haphai sinai. Tamo hwnkhe 19 ni 8 o tamo sa Sakai, Sakai bai Jisu bai Sakai, Sakai. Tamo sa ang khe Sakai, yang khe Sakai bachai Subraiyungno hai hwnwi saka, Hodasa naidi, ang joto tongmani, aboni bero khaksa ang kwrwirokno rwano, ang khoroksa swkno phemlokma tong khe tei waibrwi suphir rwphirwano. Jisu bono hai hwnwi saka, O nokni borok tini mwthangjak kha. O borok Abrahamni bosong. Borokni sajla kwmanani se naitugna phai. Yes. Tamo khe puito khlai kha. Puito ble. Bo puito khlai sukha, Jisu Khristono puito khlai, bini a puitoni bisingtwi bini a swlaimungno rikha. Aro Sakai tamo sa, ang borokno waisa phemlok tong khe, bono ang waibrwi suphir rwphirwano. Mane by faith bini a puito. Tamo khe Jisu Khristo bini a puitono nukha, bo a swlaijakmano nukha, amo puito mane swlaijakmung. Omono chwng repent, puito mane repent. Haino puito twi tongkha, girja thaka, panda thaka. Yes, amo kaham no. Phiya ba puito mane repent. Repent. Oro tamo sa 18. 18 ni 8 o tamo sa, kaham khe bujina khlai di. 18 ni 8 o tamo sa. Phiya ba borokni sajla chuknohao swngchar khe phaiphuru, khorok bwswk puito gwnang man phaina. Haino simple, simple chini o puito no bo kok saba. Je Kaitor ba aphuru je lamjak mani sabo, je swlaijaknai, je Kaitorni muchungtwi tongnai, nini sakno repent khlai sugwi manai, bo simi se aphuru khorok bwswk puito gwnang man phainai sabo. Kisisa puito, kisisa puito bai nini bisingo repent kwrwi, swlaijakmung kwrwi, practically chwng thangwi tong, practically phai tong. Uansukma uanama swngcharo berajak, amo swlaijakmung ya. Swlaijakmung means tamo? Kaitorni thani bebakno yapharjakha, Kaitorni thani bebak chini sakno rwbaikha. Amo se poito mane repent. Omono se chwng first chwng bujina nangnai. Poito mane tamo? Repent. Hwnkhe chwng saisingo teisa tamo mankha spiritual. Spiritual chwng bahai khe tornai. Chwng kwbangma spiritual o torna, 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 torna. Spiritual o chwng bahai khe tornai. Rom chapter 8 verse 9. Nailen. Rom chapter 8 verse 9. Chwng poito bahai khe tornai. Kaitorni thani chwng bahai khe tong. Chwng Kaitorni thani chwng tongna muchungo, tongwi manya, tongwi manya, tongwi manya. Rom chapter 8, verse 5. 9. Verse 9. Rom chapter 8, verse 9. Aro tamni sa. Poito gwnang rokni thani tamni sa aro. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Tumungno Kaitorni phola norokni bisingo, norokni bisingo tongkhe o kok soi se. Khristoni phola manya borok le bo, tamni sa aro Kaitorni borok ya. Khristoni phola manya borok bo Kaitorni borok ya. Actually sob soi no. Khristoni borok, Khristoni pholano manya borok hwnkhe Kaitorni borok ya. Amo srai srai khe chwngno Bible o phunugwi rikha. Chwng jesa phano berajana tong thung di, jesa phano swlaijakna muchung di, jesa phano Kaitor tongsinani hinwi muchungwi tong di. A bahan bwthai character, character nokhorwi phai. Kaitorni pholao manya borok bo Khristoni borok ya, srai srai scripture chwngno phunugwi tongo. Tamo khe sakni muchungtwi, oro tamni sa, tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Pholani muchungma chwng bahai khe guru wng, pholani muchungma bahai khe chwng tornai. Spiritual. John chapter 15, verse 1 ni simi 3 jora se pori khe sani. Angur. Angur tumungno a bedek, Khristo wngkha buphang, chwng wngkha bedek. Angur bwthai thaya no hwnkhe tani. Hallelujah.